Awuthi woyisile ke ungoyisanga kumlo ke. Kwenzekani kanye kanye? Kwenzeka ntoni? Hayibo. Bawo wethu mnqobi wako konke, ndiza kuwe ngentlonipho ndintliziyo ilihlwili. Ndiphambi kwakho ndivithi-vithi zizivubeko zelizwe elidlakaza umphefumlo womntu. Alonwabisi, alivuyisi tu, likhalisa limka nemiphefumlo. Mesiya, sincede sibuyisele izwe lethu, silidinga silikhumbula. Ilizwe langokuya, hayi elangoku. Suku nosuku kunyuka amanani, suku nosuku ngumngcwabo. Kanti kwenzekani kanye kanye? Kanti senzeni Nkulunkulu wethu? Xa bendithetha ndikhala ndicela kophila nam ezantsi emhlabeni, ngendibuza kuye, uyayibona na imiphefumlo isishiya mihla yonke? Ndibuze kuye, uyaziva na izikhalo zeli lizwe mihla yonke? Nto nje, ndithetha nophezulu obona konke ezantsi, uva nasiphi na isikhalo? Wazi nesizathu wena bawo? Bawo wethu, kodwa kwanele ngesifo esigqugqisa sivithiza, sigqiba amakhaya, imizi, izithili, iidolophu, sigqiba ilizwe bawabona. Bawo kwanele ngamadoda ankanuko ikhohlakeleyo, bona Mesiya, bona bawo. Kwanele izigebenga ozidale zangabantu zatshintsha zazizilwanyana. Kwanele ngezigebenga ezenza zikwisiqu somntu. Kamva, ndive bawo ndikhalela ikamva labantwana liphazamiseka. Imfundo. Ndive bawo ndikhalela abemi beli lizwe bephulukana nezonga zabo. Umbuzo, sonile na, sixolisa, sizithoba ngqe. Kwanele phezani ndiyacela, phezani madoda athando lungombisayo, ayisiluluthando. Bawo zininzi siyazicela, sibanintsi siguqile, sikhalela iintlobo ngeentlobo, ziintlobo ngeentlobo zezikhalo. Siyakhala bawo, sikhalela ukungabeleki kombona. Bawo, akho nto intle tu, imfuyo iyaphela. Kuhlale kuthi qi, isifo sibulala sichithe imfuyo, abanye baphila ngayo loo mfuyo bawo. Kwenzekani? Ndiyabuza.
sihlangule mhlanguli wethu sintyumpa-ntyumpeka kumlomo wengonyama ayigragami iyadlakaza. Enkosi sithandwa sami, enkosi bawo wethu, enkosi ngako konke ondenzele kona. Ndikubulela, ndikucela, ndithetha nawe, ndikhala kuwe. Sibusise mzali wethu, sibusise ngamandla, amandla angummangaliso wokunqoba. Sinqobe zonke imfazwe esijongene nazo sileli lizwe. Sikhululeke, siphile, amen. NdinguMoyesi.